Dadus husi munisípiu Ainaro nian haruka ona ba governu sentrál no pagamentu sei hala'o iha loron 20 fulan Maiu ba leten. Agora daudaun ami hein hela, husi munisípiu hein hela daudaun, dehan katak atu loloos ne'e, dia 15 komesa halo pagamentu. Maibé ninia prosesu ne'e la fasil. La fasil. Tuir ida ami rona iha Dili ne'e katak iha dia 20 ba leten foin maka bele halo pagamentu, maibé ninia prosesu ne'e sei naruk uitoan. Sei naruk uitoan, ne'ebé dadus sira kona-ba fixa família uma-kain ninian, administrasaun munisípiu rekolla hotu ona, husi administradór postu administrativu sira, ne'ebé rekolla hotu husi suku aldeia sira, ne'e tama ona iha administrasaun no administrasaun submete hotu ona ba iha ekipa Task Force Nasionál ne'ebé mak lidera husi MSSI. Ne'ebé iha ne'ebá ne'e, agora tama ona ba sistema, tuir informasaun katak tama ona ba sistema, agora daudaun sira sei prosesa hela, ya, ita fiar katak ho esforsu sira-ne'e hotu, iha dia 20 ka 20 ba leten, depois bele halo ona pagamentu ba komunidade. Estadu emerjénsia dala rua ne'e, 200 dólar mak sira uma-kain ida hetan. Uma-kain ida hetan, ne'ebé osan ida-ne'e sei halo pagamentu ba sira, no ita haree katak osan ne'e uitoan de'it. Sira uma-kain ida hetan de'it 200 dólar ne'e osan uitoan de'it. Maibé kuandu akumula no tau hamutuk osan ne'e barak loos. Nia iha 30 e tal ba milhões ba leten. Tuir dadus sensus uma-kain tinan 2025, Ainaro rejista uma-kain rihun 10 resin, maibé númeru ida-ne'e muda ona hafoin hala'o atualizasaun. Ami fundasaun iha Dili, no mas iha ne'e ami haree katak uma-kain ne'e, Ainaro ninian ne'e, iha 11 mil e tal uma-kain. Iha 11 mil e tal uma-kain ne'e, mas sei bazeia hela ba iha sensus uma-kain 2015. Portantu, sensus uma-kain 2015, 2016, 17, 18, 19, 20, tinan lima tiha ona. Ne'e parese bele liu tan. Ne'ebé, foin daudaun ne'e ami rekolla dadus tuir fali uma-kain ne'e, ne'e dadus ne'e aumenta maka'as liu tiha fali ida ba sensus uluk ne'e. Ne'ebé ida-ne'e agora submete ona dadus ne'e, submete ona ba iha ne'ebá. Husi nasionál mós, sira depende hela ba iha dadus sensus uma-kain 2015 nian hotu. Ne'ebé, bazeia ba lista dadus ka fixa família ne'ebé ami haruka ba ne'e, sira sei totál hamutuk. Sira sei, husi nasionál sei totál hamutuk, para depois uma-kain hira iha territóriu laran tomak maka atu asesu ba iha osan 100 dólar ne'e, pagamentu 100 dólar ninian. Governu to'o agora ladauk halo pagamentu tanba sei konfirma lista uma-kain, tanba tuir planu família ne'ebé hetan rendimentu mensál liu dolar amerikanu 500, sei la hetan subsídiu. Wainhira remata konfirmasaun, governu sentrál sei transfere osan ba konta bankária kada suku hodi entrega ba komunidade. Delfim Oliveira, Joanico Pinto, GMN.